Saritu aku mai kitai semua ngerembus ngagai menua Kalimantan. Sekali tu aku ka mai kita bejalai meda sigi gerija ti chukup amai iya badas. Sebedau kitai neruska pejalai kitai, passport kitai anang ninggalka laban tu deka dichop kitai ngagai sempadan ari. Lubok Antu ke Kalimantan. Tu kita dah datai ba border menua Badau. Tu kitai udah tama ba bahagian menua Badau. Hari tu ngagai gerija nya semina 20 minit aja. Udah kitai masuk ba jalai tu, kitai lalu tetemu tauka tepeda ke gerija nya. Tu iya gerija Katolik Santo Marford Badau ba area Sitang tu. Tu kitai udah tama ba kawasan gerija ke dilawa kitai chukup iya luas. Tang sayau kitai ngelawa kitu ukai maya hari minggu. Maya tu kami datai kena ke hari empat tauka hari lima enti enda silap aku. Nyadi gerija tu tutup kitai enda ulih tama masuk ke dalam. Ba ditu kitai beratika hari jauh ukiran kitai Iban tu ulih dipeda ba dinding tauka ba tiang gerija tu. Chukup unik lain daripada yang lain ukiran-ukiran ke bisi ba gerija tu semina bisi ba menua Kalimantan aja. Patung gerija sida tu. Ukiran menaga tu. Tu ba gerija Padau Katolik iya nya gerija Santo Matius. Ha. Lama udah ka nyangkai kediri ba gerija tu baru tu meh ulih nyangkai ke. Taja ari aku.